Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Town ya Zomba pamene kuna ndiambenso wazirani sanane watu anaiba pamene Almeni basi phone yangu. Hayi. Bro, basi phone yako hichi. Basi phone yako, mfande bangezini. Nili pampando. Yano. Okay. Tulandireni kuno sobono komwe tafika kuno ndi mkatikati mweni mwa site imene ya Zomba. Pamalo pano sipanali pa program yoti a president akhoza kuyima, koma chifukwa cha unyinji omwe asonkhana pano a president sachitira mwina koma kuyima ndithu kuti awayankhule anthu amene asonkhana pano. Mene tikuonera mbali zonse kuwayima anthu ochuluka kwambiri, uku ndi uku tikuona anthu atuluka m'maofesi, taona m'mabanki anthu atuluka m'maofesi aboma, anthu atuluka m'mashopu kuyima mbali zonse za nsewu kuti ndithu amuone president amene akutenga boma pa 16 September pano. You can see Jovio Muzi anthu kuvina ndithu kusangala kuti profesa ndi amene atinyamule anthu ochuluka ali pano. Aliyense kusangala mbali zonse payima anthu ochuluka. Tikuona ndithu mabanki, maofesi, anthu atuluka ndithu m'maofesi paliponse ndithu kuti ayi zinthu zikuyenda bwino. So you see, this is what is happening. What is happening? Zomba.
akapita mutsalika ngati makonza mmenemo anthu ndithu ayima ochuluka kuti ndithu aone adadi. Ine ndili pano kukupasirani mene taonera pamene pandile pa DC paja pa ofesi ya DC anthu ochuluka asonkhana pano kuti ayi ndithu timone profesa zimali za masewera zachibwana zomwe zikuchitika pano sindizo. Sidi maeneo kuima pano kwa programu banalibe kwa magabe mpatati atata kunisanga duse kubasani moni TPP woyo Agula guru Baona tati Agudusa lero Laki tatu Asibwerera Komaka mabwerera Kasogoba tati Kasakala chile chake Chije jimadi TPP woyo Amena kuti lachitatu atati akutenga boma imiketa la mama Yeah.
Debi oye! Debi oye! Debi oye! Debi oye! Mwananse! Mwanyi! Ine nimekwambia United plani mapano akona asutonji Nangoi makuli ni kupasa ni mwani base Kwanza mwani nonse Ine kuzo sine mwendo ayi Ine ni makaa kuja ikumebe lines Kufa itali Komanso kuna isi Yuna isi ni makaa Tonzo zomba ima isu akambili Yitao ni abu ni kwambili Kwanza ni kubeba nonse Tuesday Mwiwaje Makonzeka Mutavota Kimanga Fowa Kamfazmeza Kifwasiwa kupya ikibili hii Kifwa the first bound Nonse mwaza Tukumuti Udonza kamote na Tuesday Tere ni mapoda na mbiga kasi Au kiti talize zipo ino Mwanga manifesto atu Kibwesa Maskuwa ulele Kibwesa zinezo Kudaton Sazibila kusuku Komanso kibwesa matekniko koro jiso Kudonse mutipunzio Dose asiana Komanso malada nisimenti kibwesa Dose asiana Wakuli wonse chikitike Ndiakuli mutavote Mutavota Dose zikitika Tonto tuza kudai Nikutola kwa mbili Kudi maina balgunta samoni Kudi simu kwa mbili Mene kweno kwenye mutokera Black Rose on China Masolo Zako Mara Zuba kwa mbili nonse Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.